BJP atum ke kan kopilo, mo pen le bang lo ha. Longle kachi-o nangpangcheng. Lake solar project along non het neli bang lo thanlo bai ni po. Solar project along asonsi ningjelo. Ladak ke electricity ta free po. Local atum aphan employee ta dak engage lapo. Konatlo? Kalang kuli klem pun pamahang nui do pute. Terang re. Lake neke nening jangje pik ya. Bokajan CCI along bang ko-an akardi ai lo so tum halo. Bokajan CCI along dak sakuri piru. Hala Longmir along CRPF camp along bang ko-an akardi ai lo so tum halo dak sakuri halo dak office ni akam alangtum kejam thelo. La ladak Assam Rifle nangpiko. Joyram Engleng, last Joyram Engleng si quota pilo, parliament quota ko. Aningkan vang la ladak ke army recruitment lo. Karbi Anglong Autonomous Council atum aputar lo dolo ma. Je dak local unemployed atum aphan. Local unemployed atum aphan ladak ta nangkole ingkang si bang pocket bang ko pocket ki. Latum a-knowledge do ma? Tuliram Ronghang a-knowledge do ma? Hadak West Karbi Anglong along ante, hadak bhari hydroelectric project hadak non dobomlo. West Karbi Anglong district alam kali ho. Hadak la isi a-constituency aphan hadak me pado dikhe. Hadak me lo munde. Ansi ladak Borjan a-constituency along electric ta free pidet ko dorkar de ko ka. Kopusi kaningje hai ma. Hi rak ta kira de. Kopusi rak phang su bahai ma tu. Lake kroi un-e alam un-e. Tadi bagra ini. Kroi un-e lagi. Lasi non laso ateng pulote itum Karbi Anglong arat mate itum Karbi Anglong asonsi ke rit chok hayang. Ihin pen, ihin ong ito kan, ihin pen, ihin pen, pen, pen. Konatlo dolo ke? Hala Bokajan along dak lang a-factory do, hala dak rong a-factory do, hala dak MPR do, hor factory, lahai atum along an tingke. Exam atum thekthe. Even ladak glass corner, Diphu town along, langsa lang tu glass corner along kamotra. Glass corner dokan along dakong tu na tum theklong. Hala dak ke bang thomkep atum. Atin oi arum along si, hala glass corner la jitu hala dak staff kapangni. Inut bang ka di pham di thek ba, Tuliram ha. Musi ha ha lo, dam thap di la ba, alar lo ba si kris la lo re. Bang thomkep atum dak. Ne kita pada itu na customer si ini sering di bukan ini. So, hala dak glass corner lo kamu juga itu tu saja. Hala dak hydro solar project lo lang boleh lo saya jatuh itu pula hai ke tu project ini hai. Lasi, cekhan ini kita, non kedo council atum. Karbi Anglong kapali dia council atum tempo. Lasi itum manghu nanglo. Kedamtang manghu nanglo, manghu nanglo. Kedamtang Congress aphan pahai tanglo, pahai tanglo. Kedamtang BJP aphan pahai tanglo, pahai tanglo. Non kelang jilang 2024. Moneng bangke APHLC aphan pahai nanglo. Kepahai aphan kato ta sisi lo ma. Sisi pamita lo ma. Hai vek ko ma. Pahai vek ko ma. J I Kathar aphan pahai vek ko ma. Itum J I Kathar aphan pahai vek ke, itum Karbi Anglong a-problem, itum Inglong atum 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 sob uru. Atum isi het Guwahati along delimitation a-program, a-meeting along ne dure, nipran jong a list ke nama sini, atum abangke dure lo, atum abangke hoko. Hala dak la ASDC Congress, oh, BJP atum la TUC abangke nangli aling lo pusi bang kutu ko. Oh, nangtum APHLC atum aling lo pusi ai sal bang kali kutu. Kupi ho so lang. Aki TUC ke ai sal bang kutu lang ko. Nang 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 batai kiat election hai non. Batai pho election hai non. Nang CEM cheplang non, MP cheplang non, MLA cheplang non. Seta, hala jitu drafting lo. Dei, intellectual ha jitu official drafting lo ke J.I. Kathar lo, pudune. Nang authority pulang lo, ha MLA authority lo ha pulang lo, CEM pulang lo, ha pulang, pudune lo, ha tu, MP, MLA, CEM lo, itu lo. Itum asal lo pudune, atito lo pudune. Lasi, itum klang klang, chitut tut che e pusita. Itum ekdom le, kosong lo, eki, chipatuk chipalak pe. Itum le phong phong bang ke, J.I. Kathar sar aphan, itum pahai pe lo. Ili bang jong Congress pen kelang lo, BJP pen kelang, ASDC pen kelang, ninglo pikhang lo. Nangtum non lapuson apor lo. He phang lo phang kasi won pe, APHLC lo jatong orang itu lo. Lasi, nangtum chiruli lo, dak ebo thima, klem ra pe lai, itum athe kesung, itum alongri kesung, itum labangso APHLC party pele chepajok lo. Itum Karbi Anglong along kedo Karbi lapen lo aso arat. Bang, kathek kathek, ulo aso akhai ason, kachingthurji ding ha. Ahok lo itum Karbi Anglong ke, ba itum Karbi Anglong, hemprek ong lang. Naga atum hemprek ong lo, bang ha, Sikkim Nepali atum hemprek ong lo, ason Khasi, Mizo atum hemprek ong lo. Garo Khasi Chulak atum hemprek ong lo, hala bang hemprek ong lo, pusi bang chiphu pin. Lasi itum hala alang le kachingthur tong le la, seta kachingthurji le itum ni ha lo. Anon kopi apotsi kachingthur dun de. Pulote itum Karbi Anglong Autonomous Council ke itum All India pen itum Assam along ta special Autonomous Council itum bangso autonomy, labangso ajakong itum non dalo 1951 pen. Seta kopi apotsi kimi arni ta itum kachingthur dun de ma pulote Council kachari kecheng pen non an kachari kechokche pen apotsi pini ilitum inglong aso lapen Karbi atum itum ke bang lo. Alamthe abang ke Council pen anuttin aphan ke contract ta pi-et thekthe. Lapen anuttin aphan ke sakori ta pi-et thekthe. Seta sai katiki aling kehang atum aphan sai patiki nangji. La isi lo. Sai tiki lo pulote, sai katiki along ajaton kedo lo. Government pen council pen grant nangji pulote, dak sai katiki ajaton kedo dak tractor pinangpo. Sok chini lo, dak sok pinangpo. Lason lasi sai katiki along kaprek kaprek katiki ason kedo. Council aber along dak agriculture department do. Agriculture department pensi sai katiki aling kehang atum aphan ke pator nangpo. Bang kaprek kaprek along pensi langdam lote bang ke chuhang loklok bang ke. Government pensi thon nangkok, thon nangkok. Itum asarkar ta than ko. America te ke bang sakori kedo atum aphan officer do tame man kipi kami. Hala dak ke sai katiki atum aphansi man kipi. Pini ladak ke sai katiki atum aphansi akangdai nai, yo. Pini itum cooperative along asang kecho komat-u reklem lo. Ha Bihar, UP, lapen ke Punjab, Haryana, Maharashtra, hala dak along ta tiki aso asang, pamolda si duty chobom. Itum dak emethang la-an along ke the ta, sai chuti ki pen itum kecho thalai si pator bilang. Lake itum hari kechokche lo, isi kalang lang lo. Kechokche ke lake council atum lo. Keklem atum aphan ta competition lo. Keklem atum aphan atum aphan alang sai pitu lo. Alam lo ke. Iso. Sonni abang ke lo. Anuttin abang ke sai pitu ke. Seta business keklem ke aning hang. Dokan kachiti ke aning hang. Lun en pen kaprek, ketan industry pulo kaprek kaprek. A business tangka ketorang avar sai kachini atum do. Kethek atum do. Ta latum aphan avar sai pipe. Konat pen avar sai pipe ke council pen. Jasemet abang ke municipal board pen. Municipal board pen lapen ke hala town country planning lahai pensi lang nangpo. Kali non itum theklonglo, Karbi Anglong arlo town non kolong kon non town create-etlo. Kedotang a-town along itum Diphu pen lang dama. Longkon si itum Karbi lapen Inglong aso atum. Oh, dak Garo atum, Naga Rengma atum, Kuki atum, Dimasa atum, Karbi atum, kulat kaso tu theklonglo. Theklonglo itum. Ani ke thangta. Kopi pulo Karbi ke pulote, ahokpet abang ke, a-town tin along ta. Karbi lapen itum Inglong aso kaprek akhei atum ta, bepar business ke kan kami thang lapen theng. Itek theng ani. Kopi apot? Council pen avarsai pipe. Latum aphan hala jitu town committee municipal board pen pipe. Lahai adukan adukan an dah hedi Karbi atum aphan Inglong aso aphan pipe. Kopi apot itum? Tangki tangki pipe dah abang ke. Itum security jumal le. Alam ke lalu. Itum apot. Tahan la Bihari Bengali atum ke lake. Pipe latum ke. Lakh isi punon ta, lakh ni punon ta, pidali security ta. Itum ke pidunde. Amatsi council atum itum aphan pipe. Ahokpet kekhei aphan longle aphan kachinghon pulote tangka poisa pathidunde pulo council atum. Tangka itum bangso tangka poisa kapathi pensi pini arni ta itum Inglong aso Karbi atum business bepar hak ke malai kapapang lu thik abang ke. Anuttin amat ke sakri long-etlo. Anuttin amat ke bepar hak ka len thik lo. Tangka sakri ta lason lo thalo. Bepar hak ke kan thik atum sakri ke kan dia miha. Tangte pini kopi apotsi Karbi Anglong Autonomous Council pen department thomkep do, department thomkep. Ache kono tin avarsai, boreng avarsai keklang, boreng amoi ka. Kopi apot council pen pipe lo. Kopi apotsi Karbi lapen Inglong aso, Rengma, Khasi, Garo, Chomang atum aphan, Dimasa atum aphan pipe lo. A percentage hisap kro. Pipe lo. Jongsi council pen keklang avarsai an PF puson tangte Karbi atum Inglong aso atum chipuri bolu. Sai kati ke amat lang lo dua lo. Bepar bhag ke amat lang lo dua lo. Sakuri ta council pen keklang asakuri an, third grade, fourth grade asakuri an ta pipe lo, itum dua lo. Konat lo itum lagi. Kachingthur media tovar mati theklong lo. Itum. Labangso council lo itum ko itum lo. Theklong le. Lasi laso ateng council lo. National political party atum council lo ini tik itum lo lo khai ka itum itum lo. Chingthur mati ure. Kedamtang Congress a-period pen ako vangthulo ASDC a-period lo. Sakuri kipi ala sakuri lo retire lo holo. 20% si dolo. Mane ke ningkan pho, mane ke ningkan isi, mane ke ningkan isi. Langsung saja lo. Retire lo. Retire lo. Voluntary retirement ento hak lo. Another ningkan ke, bang ningkan ilang ningkan ke, council lo si la, business party to ruling lo na ko. Department thomkep, ladak head office pen up to sub officer. Dimasa aphan theklong thai lo, Karbi aphan theklong thai lo, Kuki aphan theklong thai lo, Garo aphan theklong thai lo. Inglong aso pu atum aphan council pen kipi asakuri ke theklong thai lo lapen office lo theklong lo Inglong aso atum aphan. Dak ke Bihari Bengali musu tok sa. Ayo. Konat ke itum si pula, TV ra ke ila lo. Chini ba ga itum lo. Non. Sai ke tidak ada orang pun saya lo. Bepar pihak ke orang pun saya lo. Sakuri ta pipe lo. Contract ta pipe lo. Bang ko-an Karbi atum aphan, bang ko-an Garo, a Khasi, Areng ma, a-Kuki a-Dimasa aphan contract ipilo, council pen. 50 lakh, 1 crore, 2 crore, 10 crore, 15 crore, 20, 30 crore. Asa kuri wan. Bang ha Guwahati pen, company bhari bhari kena sikia. Ajahak komat tu lo ke kan ke, kase construction. CEM Tuliram Ronghang apiso, a-company khuli dun. Laso company lo kopilo. Ikle. Arlong ta methang amohol ta cheraidet. Sangti ta methang amohol cheraidet. Cement rod ta methang agency methang cheraidet. Business keklem atum sangti kechovar dunji adim ave. Arlong chovar dunji kechovar klo dunji kechojor adim ave. La bhari bhari a-building construction lo. Bangso kache construction lo men dak paklo. Kopilo ke ladak. Choklem lo thai lo se lo no.